Wangalizi ikao ngamnangaliyao, salama na amani dju yahanyu. Ha mara ya raru nganimlalikoni harumwa ye live yahe ya maudu fumbili le 31 mai, ridje rifikiri pvwadzima harumwa ompango Ndentsi ni Mwanantsi. Ompango unu ngodjo ripermettre e maudu yahatru ngaridjokana mwendo mdzima, ngaridjokana fikira ndzima, hususwa harumwa e mada ya unantsi. E mwanantsi, mana sa ritwaliya e mada ya unantsi shinu hindrini, mwanantsi we mndru hindrini, watwaniya we mndru hindrini. E fumbili ya maudu le 31 mai, nganimparoni ridje ritwaliye, ridjuzise hasontsi, e pvanu ze faida, eze haki za mwanantsi ndazipvi, eze farudhi za mwanantsi ndazipvi. Hama nde namna namwelezani, ye émission inu yahe Ndentsi ni Mwanantsi, ngedjo ripermettre hasontsi rikena mwendo mdzima, rikena fikira ndzima, rifaliki djira ndzima, ili maudu ye Komori ibasauhe. Haizo ngamdjodjuwa mpare hanyontsi, harumwa ye 07 53 65 25 57, nyi mlo Farantsa, nyi mlo ho pvondze ngamdjodjuwa mpare harumwa ye WhatsApp, hau harumwa ye imo yahe numéro nda inu wiyo, ye 07 53 65 25 57. Ndentsi ni Mwanantsi. Rendez-vous maudu fumbili. Marhaba.